Saya Diki Hidayat dari kelas D3ME 3A akan melaksanakan ujian praktek AVAC. Di sini saya mendapat bagian mempresentasikan dari thermal troubleshooting system. Tujuan dari praktikum thermal troubleshooting system ini yang pertama, menganalisa performa mesin pendingin dengan cut-off ekspansi capillary tube terhadap unit filter or dryer. Menganalisa performa mesin pendingin dengan cut-off ekspansi termostatik ekspansi valve terhadap unit filter or dryer. 3. Menganalisis performa mesin pendingin dengan cut-off ekspansi termostatik ekspansi valve terhadap unit receiver. 4. Menganalisa performa mesin pendingin dengan cut-off ekspansi capillary tube terhadap unit receiver. Selanjutnya menentukan kombinasi unit yang paling optimal dan variasi cut-off ekspansi dan receiver atau filter or dryer. Prosedur pengambilan data. Yang pertama, menghubungkan mesin dengan instalasi listrik. 2. Mengaktifkan sistem dengan menekan tombol main power pada papan percobaan. Lalu mengatur alat ke mode cooling. Selanjutnya mengatur bukaan damper supply di 90 derajat. Selanjutnya mengamati suhu di parameter tiap-tiap titik. Menunggu jarak pengambilan data dengan waktu rentan 10 menit per pengambilan data. Mengulangi langkah 4-7 sebanyak pengukuran variabel yang ditetapkan. Selanjutnya mencatat hasil percobaan dengan variabel yang ditetapkan. Selanjutnya menonaktifkan mesin dengan menekan off pada papan percobaan, lalu membersihkan kembali area kerja. Dari pengolahan data, 4 variabel kondisi A sampai D didapatkan tekanan pressure P1, P2, dan P3, P4, temperatur T1, T2, T3, dan T4, significant flow atau mass flow, arus, damper supply. Di sini menampilkan plot dari percobaan kondisi A, mana di T1 dengan kondisi didapatkan suhu 26 derajat dengan tekanan 1 bar, T2 40 derajat Celcius dengan tekanan 10,5 bar. Di titik 3 didapatkan suhu 35 derajat dengan tekanan 9 bar, T4 minus 1 dengan tekanan 1,5. Nah, terus ini perhitungan pada kondisi A. Yang pertama itu mencari komponen tiap titik. Di titik 1 dengan fase superheated. Ketahui dengan tekanan 1 bar, suhunya 26 derajat, didapatkan nilai entalpi dari titik 1 yaitu 275,2640 kJ per kilogram. Titik 2 cari entalpi juga, didapatkan 277,3675 kJ per kilogram. Di titik 3 ini fasenya menurun karena melewati evaporator. Dapatkan nilai dari entalpinya 92,940 kJ per kilogram. Titik 4 dengan asumsi H3 sama dengan H4, di H4 sama dengan 92,9400 kJ per kilogram. Lalu menghitung untuk mencari M refrigerant atau mass flow. Didapatkan kemarin waktu pengujian mass flow sama dengan 40 mm. Dikonversi pada tabel kemarin didapat 0,61 feet per hour. Dikonversi menjadi 0,000047981 meter kubik per sekon. M dot refrigerant dengan rumus refrigerant flow per volume spesifik. Mencari volume spesifik ini di titik 3 dapatkan 0,008590 meter kubik per kilogram.
dapatkan hasil 0,005585 kg per skon. Berikutnya mencari Q evaporator dengan rumus M refrigerant kali H1-H4 dapatkan 1,0182 kJ per skon. Berikutnya lalu mencari W kompresor dengan rumus M refrigerant dikali H2-H1 didapat hasil 0,01174 kJ per skon. Lalu mencari Q kondenser. Kondenser ini dengan rumus M refrigerant kali H2-H3 dapat hasil 1,03 kJ per skon. Lalu kita menghitung coefficient of performance dapat dengan rumus Q evaporator per W kompresor dapat hasil 86,7291. Lalu menghitung efisiensi kompresor. Untuk mencari efisiensi kompresor diperlukan H2 ideal. Maka H2 ideal cari dari nilai titik 1 dengan suhu 26 derajat Celcius dan tekanannya 1 bar dengan asumsi S1 sama dengan S2 sehingga didapatkan S1 interpolasi untuk mencari entropi ini dengan cara interpolasi di suhu 26 dapatkan oleh entropi S1 sama dengan 1,104. Berikutnya kita dapat mengetahui H2 idealnya. Dapatkan H2 ideal adalah 277,2401 kJ per kilogram. Selanjutnya menghitung W ideal dengan rumus H2 ideal min H1 didapatkan 1,9761 kJ per kilogram. W aktual H2 min H1 sama dengan dapatkan 2,1035 kJ per kilogram. Lalu menghitung efisiensi kompresor dengan rumus W ideal per W aktual kali 100% dapat hasil 93,9435%. Dari menghitung percobaan A tadi, di sini saya cuma menampilkan perhitungan pada kondisi A. Langsung saja di pembahasan atau pengolahan data. Yang pertama ini membaca grafik perbandingan dari COP. Dapat disimpulkan dari grafik perbandingan COP ini bahwa pada kondisi capillary tube dengan filter memiliki COP tertinggi karena kompresor yang kecil. Terus lanjut grafik evaporator. Dari grafik di atas dapat disimpulkan bahwa pada kondisi A dan D memiliki nilai evap yang lebih. Kondisi A dan C memiliki evap lebih tinggi karena penyerapan kalor lebih banyak daripada kondisi B dan D. Sehingga kerja evaporator kurang maksimal. Lanjut, ini grafik dari W kompresor. Dari grafik W kompresor di atas ini dapat disimpulkan bahwa hasil dari W kompresor pada kondisi
B dan C adalah yang tertinggi. Terus lanjut, ini adalah grafik dari hasil kondenser. Dapat disimpulkan bahwa hasil dari kondenser di atas pada kondisi A dan A, B, dan C mengalami penurunan. Lanjut, ini adalah grafik efisiensi dari kompresor. Dari grafik efisiensi kompresor dapat disimpulkan bahwa pada kondisi A dan D memiliki nilai efisiensi yang jauh lebih tinggi daripada kondisi B dan C. Nah, ini adalah grafik efisiensi total. Dari grafik efisiensi total di atas dapat disimpulkan bahwa pada kondisi A dan D memiliki efisiensi lebih dari 90%, yang mana sangat jauh pada kondisi C. Baik, dari beberapa perhitungan dari data yang sudah didapat, adalah kesimpulan yang saat pertama dilihat dari grafik yang sudah disediakan. Kondisi A, filter dengan capillary tube, dan D, receiver dengan capillary tube memiliki lebih banyak keunggulan daripada kondisi B dan C. Dua, nilai efisiensi pada kondisi A dan D lebih dari 90%, yang mana dapat diambil kesimpulan gabungan dua variabel unit sistem pendingin yang berbeda dapat mempengaruhi hasil pendingin. 3. Gabungan variabel unit sistem mesin pendingin dan pada thermal troubleshooting system (WNS) yang terbaik adalah capillary tube dengan filter atau receiver, karena pemilihan filter atau tube tidak terlalu berpengaruh terhadap kinerja, sedangkan pemilihan katup ekspansi dapat mempengaruhi kinerja mesin pendingin yang signifikan. Sekian presentasi yang bisa saya sampaikan. Bila ada salah kata mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.